好啦，咁啊之後咧第七題啦，咁佢一起手就俾咗5隻 element 嘅 electronegativity 你。咁 A part 就問你啊，咁如果 F 同邊個 form bond 個 bond 係最 polar，咁梗係 B 啦，因為 BF 相差最遠啊嘛，OK，B and F 啦，就會 have the greatest 最大嘅 difference in electronegativity。OK，咁所以會點呢？所以就會出現咗一個最不平均地分佈嘅 electron 啦。咁啊點樣講好呢？the 係冇 in BF bond， 你嗰個嘅 bond pair electron 呢，就 will be 好似拉咁樣啦，好似俾阿 F 嘅 atom 拉咗，咁當然係重點係 to the greatest 嘅 extent。OK， 拉得最遠，因為佢係最個差價最大嘛。咁又點啊？就會所以咧 result in 就會導致咗一個叫做 the most unequal 嘅 sharing of electron。咁簡單啲咁講就係會有一個最大嘅 partial charge， 係嘛？因為你拉得最遠啊嘛，咁你個 partial charge 會係最大啦，咁樣。好，咁啊 part B， 咁啊7B， 佢叫你用上邊任何2隻 element form 個 compound， 跟住講下啊啲 molecule 有 polar bond 都好啦，都可以 non-polar。咁啊開放式問題喎。咁啊不過當然啦，為咗方便咧，我就揀一個就算啦。咁我諗你揀 CO2 啊啲其實都 OK， 不過我會今次就揀翻 BF3啦，因為第一上邊寫咗啊嘛。咁啊 BF3個樣咧就係咁樣嘅 ，OK，trigonal planar。咁啊呢啲就畫定係冇死噶啦，雖然唔知有冇分啦，畫定先啦。好啦，咁啊講先啦。BF bond 咧頭先 part A 講啦 ，OK， 就apolar 嘅 ，OK， 咁但係咧 BF3入邊咧佢嘅 shape 啊 ，OK 就叫做 trigonal planar，OK，in shape，OK，或者 is 啦，唔好 has 啊 ，is trigonal planar in shape。咁即係話咧個 polarities of the 3BF bond 就係能夠 cancel out each other 啦，互相可以抵消咗。咁所以 BF3 molecule is non-polar，OK，佢有 polar bond 咁，但係咧就 non-polar 啦。咁呢個就係一個例子咯。咁啊，你話我唔中意寫 BF3，你話寫 CO2 得唔得？咁可以嘅。你話寫 CF4 得唔得？咁我諗都可以嘅。咁但係我簡單啲寫 BF3做例子。咁啊，第7題搞掂。